Wb txiav tau ib tsheb taws lawm, tau ib tsheb taws puv li no ces yuav coj mus txiav ntev ntev no coj mus txog mam txiav tej yuav yog li ib txhais npab no thiaj zoo rauv na. Wb txiav ib yam no txaus li ua ob peb vog nyob rau saum na, coj mus rauv na. Taws tseem tshuav ntau tab sis wb tsheb puv lawm ces wb txiav li no coj mus rauv, lwm zaus mam ho rov qab tuaj txiav dua. Es no ntawm no yog thaj chaw ntawm wb lub tsev teb, lub tsev teb tod na, wb lub tsev teb wb ua teb, thaj teb no na, wb ua puag tim ntug teb no tab sis poj niam tau tso kuv tseg vas thib 8 lub 11 hlis ntuj no lawm ces tej zaum thaj teb no yuav tsis tuaj ua lawm, es yuav tso rau lawv ua na kwv tij na, kwv tij phooj ywg na, es muab qhia rau nej paub li ntawd os. Hnub no es yog hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj na, es no sij hawm tam sim no yog no yav tsaus ntuj, ntxooj ti los yog yav tsaus ntuj 2 teev 25 lawm na, es muab qhia rau nej sawv daws li ntawd os kwv tij.